Ol dostlar, semetdeşler, bu yıl bir de bir merasim oldı keçti ki, qaysını sözden biz epimiz bilemiz, bekleymiz, amma merasim şekline, böyle umumhalq merasim şekline asıl ne ilân etildi, ne bir teşkil etildi, bir kimse onı duymadı. Şimdi men onı aytsam, hatırlarsızlar. Bu yıl İyül ayına 20 yıl oldı Qırımda Qurultay sisteması kene özüni tiklegenine. İşte, insanlarda öyle bir adet bar, endi bizlerde de bar o, yubileyler, öyle bir hatırlama bir künler keçirmege. Misal, bir de bir yazıcınıñ 50 yıllığı, bilmeyim, 70 yıllığı, bilmeyim, keçen sefer, eki-üç yıl evelsi olıp keçken edi, Moskvadağı olğan areketlerniñ 20 yıllığı, yahşımı, yaramaymı keçti. Bu Qurultayımız ana toprağımızda kene çalışıp başlağanınıñ 20 yıllığı ta o qadar bir közge körünmegen bir merasim oldımı, onı bir kimse qayd etmedi, onı bir kimse teşkil etmedi. Em sözden kim onı teşkil etmek kerek edi? Amma nasıl oldı, olmadı, bu merasim keçmedi. Ebet, Bu bütünley bütün qabaatnı ebet mında yüzge yüz taşlamaq kerek kene şu Qurultay sistemasına. Amma başqa bir sual doğa, ne sebepten bu merasim ötkerilmedi? Men özümcesine bulen añladım ki, ebet merasim ötkergen vaqıtte qonaqbay, merasimniñ saipleri, teşkil etken insanlar istegenlerini davet eteler ve olarnıñ aqlarıdır bu. Ve bu merasimge lâyıq, yaqın olğan insanlar onıñ içine iştirak etmege aqları bar. Siz şimdi közge ketiriñiz, Engertim Qurultaynı 20 yıllığı ötkerilse edi bu yıl, bu künlerde, misal, ya özüniñ bir vaqtına, iyül ayına, bizlerniñ aqlarımız olur edimi barıp anda iştirak etmege? Ebet, olur edi. Söz soramağa ve sözge çıqmağa kene de olur edi. Ve, menimcesine, bu alem bir bağımlı merasim, 20 yıl devamına olıp keçken areketler bugün alem bir noqta kibi olıp keçmek içün, ebet, o Qurultayda 91 senesine qabul olunğan qararlar, olar bu merasimniñ temeli olıp keçmek edi. Onı bütün qararlarnıñ arasına bir de birisi, bu demek qırımtatar halqınıñ milliy suvereniteti aqqında deklaratsiyası, 91 senesi qabul olunğan. Anda çoq şey bar, amma anda esas aytılğanı, olğanı qırımtatar halqı Qırımda saip toprağına, zenginligine, barlığına, tarihine ve kelecegine. Ebet, bugünki Qurultay ve Meclis rehberleri bu ülen kün tertibine toplaşuv keçirip olmaz ediler. Eki dünyada keçirip olmaz ediler. Çünki olar özler özlerine saip degiller. Olar endi çoqtan berli qısmet eteler başqa quvetlerge, başqa teşkilâtlarğa, başqa belkim şahs insanlarğa, olar özlerine saip degiller. Onıñ içün bu merasim bu yıl keçirilmedi. Eki yıl evelsi eki şahısnıñ adı aytılğan edi, milliy satqın dep, bu Mustafa Cemilnen Refat Çubarnıñ adı. Bugün biraz bu kelime dam belkim başqalarğa kelişir, yapışır, amma onı soñ ileride körecemiz. Qurultay sistemini esas, esas qabaatı bugünge kelip yapılmay ve qabaat dep aytmağa mümkündir. Bizler halq olaraq Eger de Uzbekistanda ya başqa yerlerde özümizni toplum dep duyıp başlağan, duyıp kelgen vaqıtte, biz bugün de bugün duymaymız bu şeyni. Duymaymız degenmi, ufaqmı, tüfekmi, çatlaçıqlar, darğınçıqlar, bilmeyim, bir şeyçikler öz ara, bizim aralarımızğa kelip, biz halq olaraq, siz közge ketiriñiz, 91 senesi eger de aytılsa edi, Qarasuvbazarda park içine çadır tura, anda toplaşuv olacaq. Qaç insan toplanacaq edi? Bugün de bugün öyle bir aktiv areket yapıla, bütün struktura içine, Meclis struktura içine, anda barmasınlar, balalar yibermesinler, studentler kelip çıqmasınlar, bir kimse diñlemesinler ve o yaqtan aytılğan, eto kuçka otşepentsov anda öz ara bir şeyler yapalar dep. Esas qabaat degenim işte, biz Endi halqımıznı temsil etken organnı saylağan soñ biz çoq ümütlerni onen bağlağan edik. Ve çoq şeyni o, o strukturağa işanıp. Una buyurıp, özlerimiz buna diqqatnen baqmadıq ve qonuşmadıq. Udadır bizlerniñ qabaatlarımız. Bu küngece Qurultay strukturası qırımtatar halqınıñ Qurultayı olıp, qırımtatar tiline laf etmege çaresi yoq. Bizler bir qaç kere, mında çoq Qurultay vekilleri bar, ileride olıp keçken Meclis azaları barlar, olar aqıllarına bardır. Qaç kere tırışqan edik bu meseleni qoyıp, qarar qabul etmege. Bizim Milliy Qurultayımız ve bizim Milliy Meclisimiz bütün çalışmalarını ana tiline alıp barmaq kerek dep. Ve bir kere biz bu nizamnamege yañılıqlar kirgizgen vaqıtte öyle bir kirgizip oldıq. Demek, Qurultay vekili saylanıp olur bir, bir de bir insan ana tilini bilgen soyu dep. Amma abaylañız, baqıñız, biz bugün de bugün öyle bir alğa keldik ki, işte men bu küngece printsipial şekilde er bir çıqışımı Qurultayda olsun, mına bilen toplaşuvda olsun ana tilime alıp bardım. Amma men bugün aseletke rus tiline keçecem. Neçün ki? Ya da aytacaq fikiriñi añlatıp olmaysıñ, ya da aytqan fikiriñi başqaları añlamaylar. Bizni ana tilimiz böyle bir acınıqlı alğa qaldı ya. Bizim de qabaatlarımız bunıñ üstüne olsa, mında bizim milliy strukturumız, qaysı ki, onıñ içün teşkil olundı, bizler onı onıñ içün teşkil ettik, bu meselelernen çalışmadı ya çalışmalarını doğru, kerekli seviyegece kötermedi, bugünge bugün neticeler yoq.